Merhabalar kıymetli takipçilerim. Soluk algınlığı, nezle, gripal enfeksiyon ve inatçı ve uzun süreli öksürüklerin görüldüğü bu dönemde biz de doğal önerilerimizi sizinle paylaşmaya gayret edeceğiz. Bu noktada bugün iki tane güzel, kolay uygulanabilir tavsiyemiz var. Bunlardan bir tanesi ki gerçekten virüslere karşı çok etkilidir. O da nedir? Nar tüketimini lütfen artıralım bugünlerde. Çocuklarımız ve kendimiz nar yemeye ısrarla devam edelim. Neden? Çünkü narın içerisindeki bir etken madde virüsleri parçalar. En başta adenovirüs, bugünlerde sık görülen RSV, influenza yani grip virüsü ve Covid yani koronavirüsünü etkileyen ve parçalayabilen bir madde vardır narın içerisinde. Fakat nar için şunu söyleyelim, kanama problemi olmaması lazım, kanama bozukluğu olmaması lazım, kanı sulandıran ilaçları veya da bir ameliyata girilmemesi lazım nar tüketimi için, bunu da söylemiş olalım. O nedenle narı soframızdan eksik etmeyelim çocuklarımız ve kendimiz için. Bir diğeri de kadim Anadolu'da yıllardan beri uygulanan çok etkili bir uygulama var. O da nedir? Bildiğimiz orta boy bir soğandan yaklaşık bir kalem inceliğinde bir dilim keseceğiz. Bunu güzelce çocuklarımızın ya da kendimizin her iki ayak tabanının altına koyacağız. Streç bir filmle saracağız ki düşmesin ama çok sıkı değil ve çorap giydireceğiz. Peki ne kadar kalacak? 15-20 dakika kalması kafidir. Burun akması, öksürük, ateş ve soğuk algınlığı, nezle, gripal enfeksiyon şikayetlerindeki semptomları hafifletmeye yararlı olur. Şifa olsun. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.